Buddhor upodessani hono hiyo jone judi ekkere reference judi degei di paron, iyot ei upodessan, ei sikkan age. Mui siyen 100 100 mani. Nije pale no parile durbolota theleyo, siyen ole mui mo durbolotan hom, mui pale no parongor, tui ole pala. Ete siyen pale patte jeni, ebong Bonobhante hoda to Bonobhante hoda mui sunyong di hane. Dekkong di sogedi. Audio cassette age. O? Tar pore je tomar Bhante desona lekkon. Lekkon hodani do mui sunyong, oi na no? Siyeni judi Bonobhanter khati mukho nissito upodes sikka hoda oi, 100 100 mani mui. Te ekke siyeni pale patte jene judi more hoda hon, ninde goron, bodnam goron, humki don, dhumki don, maron pidon, je pide he parim, mara he parim. Ar judi mariyo judi pelan de oi, je muri parim, je khoti no guri buccho. Hotobar hongotte, emon oi mui jaguluk no sang, emon oi mui parok no sang. Endokke, more judi hono jagat hono manje judi mare pelan, mane manjo kottik judi mui morong de oi, ba mare pelan de oi, hobor pebayo ekka tumi andolon misil hej hej no goccho. Sunyo Arjo Buddho ante mocche mare peleyon bole, succhabe ani ono guri peleba oi. O jaguluk no sang. Mui e jaguluk no sang. Iye hono judi more mare pelan de oi, ekkere dole muri jem mui. Buddho somoye Purno namo ukko bhante elo. Mui ta sikkan chorcha gorongor. Mane Buddho somoykalin se ukko bor bebsayi. Buddhor hoda suninei sasonor proti sroddha utponno onei ta sigon bebare sompottani dinei probojja oye. Probojja onei Jetobonot Buddhottun kormosthan sikka gocche. Te sikka guri guroi sidu ekkana jonobohul jaga do, sob somoi manuj jonor somagom bej. Te tallai ontorai. Te Buddhottun onumoti maga jiye, totkalin olode bottomane Bombay aide, Bombay basi. Otte Tothagoto Bhogoban, mui ikkine ama dejot onumoti, jebatte onumoti saicchong, Tothagoto Bhogobane onumoti de jembo. Te Buddho tare porikke solode, "He Purno, toma se adamo nogoro manuchun do bari chondo krodhi. Sangadik ragi, ek gongi, ek bucchi. Tare judi hotte akros goron, ninde goron, hi guribi?" Hotte Tothagoto Bhogoban, tara more akros gorodok, akros mane rag, durbebohar. Ninde, bodnam do hobor po. Sinikke gurile, bodnam gurile, akros gurile mui tarare hom, "Otibo bhodro, otibo bhodro, otibo gom." Tara more hotte atte prohar no gotton. Mane atte no matton. Te hotte Purno judi atte maron sokke hi guribi? Hotte Tothagoto Bhogoban sokkene mui hom, "Otibo bhodro, otibo nomro tara, gom. Tara more ator loi prohar no gotton. Mane idola mile mile more mada padi, ul padi, theng padi, at padi, sini no dedon." Te judi hotte dhondo niye, te judi se gurinei ator loi judi prohar goron, sokke hi guribi? Otibo bhodro, otibo nomro, otibo gom. Tara more hotte mugol loi no matton. Te judi tara mugol loi maron, sokke homme otibo bhodro, otibo nomro Tothagoto Bhogoban. Tara more sostro loi no matton. Te judi sostro loi judi maron, sokke hi guribi? Otibo bhodro nomro hotte tara more jimjimmi tar suri loi no habodon ba no udadon. Te sokke tore judi jimjimmi loi hotta goron, sokke hi guribi? Otibo bhodro Tothagoto Bhogoban tarare homme otibo gom. Tothagoto Bhogobanor emon sabok agon, ei jibonor proti maya tyag guri, ei jibonan tara pegatte onei. Tara hotte hottakari tobanne, hottakari. O more honna mare pelebo, honna mare pelebo tobanne. Te hotte mui bina onnesone oto iye gurinei hottakari peyong. Sadhu, sadhu, punno, bujje paribi. Te mui se iyan ikkine follow gorongor. Mane chorcha gorongor. Mui judi gom pode sulibatte jeni, Buddho pode sulibatte jeni, sinikke sommukin ong oi. Muje guri mottilo muri jemboi. Ta muri gele hoyo judi hobor pode oi bile tumi mor ekanto upasok ba upasika bile porichito attiyo, othoba jege. Ekkere misil no guriba, manob bondho no guriba, andolon no guriba, case no diba goi, mamla case no diba goi. Hobor piyo sunyong, ani uno juj guri puri pele ba oi. Tobuo result no gocche.